So I cry sometime when I'm lying in bed, just get it all out what's in my head. Nan salirik Gunuang Marapi, saeber sago jo Pasaman, dilingkang Talang jo Kerinci, singgo talatak ranah Minang. Lah tibo urang nadi, langkok sarato jo rombongan. Jo muko janiah hati nan suci, kami ucapkan salamaik datang. Dietong kilek jo biobang, bundo kanduang alah malenggang. Disosong sirek jo galombang, tando urang Minang baralek gadang. Marapulai jo anak garuang, bairingan jalan ka palaminan. Nan surang rancak, nan surang manih, gadanglah hati malieknyo. Sairiang balam jo barabah, barabah lalu balam mandi, sairiang salam nan jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Bareh ditanak manjadi nasi, nasi disanduak di piriang juo. Mandeh jo bapak bagadang hati, anak surang kini lah baduo. Anggun anak daro mamakai suntiang, Gagah marapulai tagak di sampiang. Sasudah ditabuah jo barih kunik, marilah kito ka palaminan. Buruang nurak, buruang nuri, manari-nari di ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancaliak rombongan nan alah datang. Siriah sacabiak mintak dikunyah, pinang sakatok mintak dimakan. Kok lah bajanjang bakeh naiak, batanggo bakeh turun. Sakian sambah dari kami. Ya, dipersilakan kepada rombongan beserta anak daro, dipersilakan untuk masuki pelaminan. Satu, dua, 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 lapan. Oke lah, kamera semua. Oke lah, kamera semua senyum. Satu, dua, tiga. Tahan. Sekali lagi lah, kamera semua senyum. Satu, dua, tiga. Sekali lagi, satu, dua, tiga. Oke, boleh angkat jempol semua, Pak. Oke, satu, dua, tiga. di alam baduto. Yang kami ingatkan kembali kepada ibu yang mempunyai putri, yang mempunyai bakat seni tari, silakan datang ke Taman Budaya dengan nama Sanggar Tari Alam Babega. Terima kasih. Iya, itu dari kami, Sanggar Tari Alam Babega. Yang kami ingatkan kembali kepada ibu yang mempunyai putri, yang mempunyai bakat seni tari, silakan datang ke Taman Budaya dengan nama Sanggar Tari Alam Babega. Terima kasih.